אויף היינט בין איך צופרידן אז היינט פירן מיר דורך די איצטיגע טעמע. איך וויל אונטערשטרייכן אז סיי מיט מאקס קאהן און מיט משה קיאק זענען מיר אין פארבינדונג לאנגע לאנגע יארן, מיר האבן זיך געזען דא אין לאנד, אין ארגענטינע, און גערעדט אסאך אסאך, און מיט נעמי זייטמאן ווייניגער, אבער איך פיל אז זי געהערט צו אונזער משפחה, און איבערהויפט היינט וואס מיר וועלן אלץ פירן אויף אידיש, כ'בין צופרידן אז אונזער שמועס וועט זיין אויף אידיש, פארשטענדליך אז אויב עמיצער וויל זיך אויסדריקן אויף אן אנדער שפראך, אויב ס'איז שפאניש אדער ענגליש, פילט זיך פריי. די דריי רעדנער זענען טיף טיף אין דער טעמע פון, מיר קענען זאגן, פרויד אדער פסיכאנאליז און אידישע קולטור און איבער געראטעוועטע פון חורבן און אסאך טעמעס ארום און ארום, אז בין איך זיכער אז מיר וועלן הערן זייער אויטאריטאטיווע געדאנקען, מחשבות, וועלכע וועלן אונז אנטפלעקן א גאנצע וועלט. מיר הייבן אן מיט מאקס קאהן פון פאריז, ער איז א פסיכאנאליסט, ער האט באקומען דעם פריז מאקס קוקערמאן פאר אידישע קולטור אין יאר 2006, ארויסגעגעבן עטליכע ביכער, צווישן זיי וויצן, ווערטער אין אידישן גייסט און אונטערבאוואוסטזיין. ער האט אסאך געארבעט מיט געראטעוועטע פון חורבן אלס פסיכאנאליסט, און ער אויך האט אינטערוויואירט אומגעפער א 300 אידיש רעדנערס פון דער גאנצער וועלט. ס'איז א קאלעקציע וואס איז א הויכן ווערט, וואו אסאך אידיש רעדנערס פון פארשידענע לענדער דערציילן וועגן זיך. אז מאקס קאהן, דו ביסט דער ערשטער, זיי אזוי גוט, עפן דיין מיקראפאן און מיר הערן דיך. ס'איז אפן? מ'הערט וואס איך זאג? יא יא, זיכער. יא. א שיינעם דאנק דניאל און א שיינעם דאנק אלע איינטיילנעמער פון די טרעפונג. ס'איז זייער וויכטיג, 10 מינוטן קען מען זאגן אפאר זאכן, ס'איז זייער וויכטיג אז ס'זאל זיין אזא טרעפונג אין אידיש אין אזא צייט פון מלחמה ווי די צוקונפט פון דאס אידישע פאלק איז אין סכנה. די אידישע שפראך איז א לעבעדיגע שפראך, כאטש ס'איז כמעט אויסגעמעקט געווארן מיטן חורבן. וויל איך אנהייבן מיט א קליין וויץ וואס איז אין איינס פון מיינע ביכער וואס הייסט וויצן. ס'איז א מעשה וואס איך האב געליינט אין פארווערטס. דער לערער פרעגט מאטל, גיי צו צו די מאפע און געפין צפון אמעריקע. מאטל גייט צו צו די מאפע און ער ווייזט דאס איז צפון אמעריקע. און דער לערער פרעגט, יעצט זאגט מיר קינדער, ווער האט ענטדעקט אמעריקע? זאגן אלע קינדער, מאטל! ס'איז א קליין מעשה'לע אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט צו הערן. וואס קען מען דא הערן? ערשטנס, א קינד איז א קינד. ס'איז דא א בארימטער פסיכאנאליטיקער וואס הייסט וויניקאט, Winnicott, לאמיר זאגן דאס אין ענגליש, Winnicott, דאנאלד, און ער זאגט א זייער וויכטיגע זאך וועגן דאס קינד. דער קינד ווען ער ענטדעקט די וועלט וואס איז ארום אים, מיינט אז ער שאפט די וועלט. ער מיינט אז ער שאפט זיין טאטע און זיין מאמע. מיר זענען קינדער. ס'איז זייער שווער צו זיין א געוואקסענע. דאס קינד שאפט די וועלט און ענטדעקט זי. וואס פאסירט מיט די פסיכאנאליז וועגן יידיש? יידיש איז די שפראך פון די עלטערן פון זיגמונד פרויד. טיזמעניץ פאר די טאטע און בראדי פאר די מאמע, דארט האט מען גערעדט יידיש. ס'נישט בלויז ער האט פארגעסן די שפראך און האט זי נישט גערעדט אזוי גוט ווען ער איז געקומען מיט די משפחה קיין ווין, דאס הייסט די עלטערן אדער די גאנצע משפחה זיינע, אבער ער האט געהערט ווי א שפראך ווי יידיש קען הערן אנדערע שפראכן. און וואס זענען די אנדערע שפראכן? ערשטנס, העברעיש, לשון קודש, נישט מאדערן העברעיש. ס'נישט דער אונטערשיד צווישן יידיש און דויטש איז נישט בלויז די ווערטער אין דויטש. דאס איז אז מען האקט אריין אין יידיש א לשון קודש'ע ווערטער וואס זענען א סימן אז אין טויזענטע יארן האט מען שטודירט די תורה און געהערט ווי אנדערע שפראכן רעדן צווישן זיך, לשון קודש, אראמאיש, פראנצעזיש מיט רש"י, און אויכעט גריכישע ווערטער וואס זענען דארט. ס'נישט אזוי לייכט אז א שפראך זאל הערן אנדערע שפראכן. ערשטנס הערט יידיש לשון קודש, אין די זעלבע צייט הערט יידיש דויטש. ס'איז א נס אז א מענטש אדער א קאלעקטיוויטעט זאל הערן וואס זיי זאגן, און דאס איז גענוי וואס פאסירט אין א פסיכאנאליזישע סעסיע. איך רעד נישט פון א גאנצע פסיכאנאליז אין לאנגע יארן, דאס איז נאך עפעס אנדערש, אבער אין מאמענט ווי ס'פאסירט עפעס אין א סעסיע, איין איינציגע סעסיע, ווי ס'איז דא א צוהערער אדער א קאלעקטיוויטעט פון צוהערער, קען עפעס פסיכאנאליטיש ארויסקומען טאמער מען נעמט די צייט דאס צו מאכן עטליכע מאל אין א לאנגע צייט. דאס איז א נס. אין די אין ווען מ'איז אין די וועלט איז נישט אזוי לייכט צו הערן עמצער אנדערש, ריכטיג, אמת, מען הערט וואס מען וויל, און דער אנדערע ווייסט אפילו נישט וואס ער זאגט. אזוי א יעדער איינער דארף זיך אויסלערנען די שפראך פון דעם אנדערן. ס'איז נישטא א שפראך אין אנהייבונג וואס דער פאציענט אדער דער פסיכאנאליטיקער קען. אין די אלע אינטערוויוען וואס איך האב געמאכט אין די גאנצע וועלט פאר SBS, Special Broadcasting Service, דארט אין מעלבורן, ס'איז געווען געשפילט אויך אין פארווערטס אין ניו יארק, האב איך געמוזט זיך אויסלערנען דער אופן אויף וועלכע די מענטשן וואס איך האב אינטערוויועט רעדן זיי אייגן אידיש, און זיי האבן זיך געמוזט אויסלערנען ווי איך רעד מיין אייגן אידיש. און ס'געווען עפטערס מאל זייער שווער זיך צו פארשטיין, ווייל יעדער איינער מיינט אז ער רעדט דער אמת'ע אידיש אדער אן אמת'ע שפראך, זיין איינציגע שפראך וואס ער האט זיך אויסגעלערנט סיי מיט טאטע מאמע סיי ווען ער איז געגאנגען אין א זיך אויסלערנען מיט עמיצער אין א גרופע. מיר מענטשן מוזן זיך אויסלערנען די שפראך, וואס פאר א שפראך עס זאל נישט זיין, דאס איז אויכעט אמת מיט אידיש, מען מיינט אז מען האט זיך אויסגעלערנט א שפראך, ס'איז נישט אמת, אז מען גייט אריין אין א סעסיע אין פסיכאנאליז ווייסט מען נישט וואס פאר א שפראך מען רעדט און וואס פאר א שפראך דער אנדערער רעדט. פערענקזי, אן אנדערע בארימטער פסיכאנאליטיקער האט געזאגט, און ער איז געווען גערעכט, אז מען דארף זיך אויסלערנען צו שאפן צווישן זיך א נייע שפראך, און די נייע שפראך קען זיך טוישן פון איין סעסיע אויפן אנדערן, און דאס איז זייער קאמפליצירט. אזוי אז די גאנצע געשיכטע פון פסיכאנאליז האט א באציאונג צו אידישקייט נישט בלויז אזוי ווי א טייל פון די אשכנזישע קולטור וואס איז זייער וויכטיג אויכעט אוודאי, און דאס דארף מען האבן אין זיכרון, אין מח ווען מען טראכט וועגן אידישקייט. ס'איז א טייל פון די אשכנזישע קולטור און ס'איז זייער וויכטיג וואס דניאל מאכט אז מען זאל נישט פארגעסן, נישט בלויז אין ישראל, אין די גאנצע וועלט, אז ס'זענען דא פארשידענע אפשטאמונגען פון אידישקייט, אויך אין די ספרדישע וועלט. די שאפונג פון די וועלט איז אויכעט ריכטיג פאר די שפראך, מען שאפט א שפראך, ס'איז נישט אנגעשריבן, ס'איז נישט אין מח פאר אייביג, מען דארף זי שאפן יעדעס מאל אז מען רעדט מיט עמיצער. איך מיין אז דער באגריף וואס איך האב אויף וועלכע איך האב געארבעט אזוי לאנג, ס'איז שוין כמעט, ווען איך האב אנגעהויבן מיין פסיכאנאליז בין איך געווען 20 יאר, דאס איז שוין 52 יאר צוריק. ס'ערשטע בוך איז געווען אין 1982, דאס איז אויכעט כמעט 46 יאר צוריק. דער באגריף איז פרעאנאליטיקע, די פרעאנאליטיקע צייט. ס'איז נישט בלויז וואס פרויד האט געשאפן וועגן קליינע חיות וואס ער האט שטודירט ווי א פיזיאלאגיסט אדער א נוראלאג, ס'איז אז מ'דארף האבן, אז מ'וויל אז פסיכאנאליז זאל זיך שאפן אן ארט פאר עפעס וואס אים ערמעגליכט די פסיכאנאליז. און איך מיין אז די באציאונג פון אידיש צו אנדערע שפראכן שאפט נישט בלויז איין איינציגע צוהערער אדער א קאלעקטיוויטעט פון צוהערער וואס קענען הערן אויף אן אנדערן אופן וואס יעדער איינער זאגט. און דאס האט א באציאונג צו מוזיק. דער פאציענט קומט און ער זאגט איך וויל שפילן פידל. איך קען נישט שפילן קיין פידל ווי א פסיכאנאליטיקער, איך שפיל לאמיר זאגן פיאנא. כ'האב געהערט דא, געווען אין פאריז עווגעני קיסין, כ'האב געהערט אים שפילן דא אויף די ראדיא, כ'האב געהערט זיינע אינטערוויוען, כ'האב אים אינטערוויועט, מ'האט גערעדט דערפון מיט דניאל, מ'דארף זיך צופאסן צווישן די מוזיק, די פאציענט ווי א מוזיקער, און די פסיכאנאליטיקער צו א מוזיקער, אז יעדער איינער זאל נישט שפילן אליין, ס'דארף זיין מוזיק וואס מ'דארף שאפן, ס'איז נישט אנגעשריבן. אזוי אז איך מיין אז די פסיכאנאליז ווען מען מיינט אז ס'איז שוין אנגעשריבן און מען ווייסט פון וואס מען רעדט איז עס א גרויסע סכנה. ס'איז נישט בלויז א סכנה, ס'איז נישט אזוי גוט. ס'דארף זיך שאפן. פון איין סעסיע אויף אן אנדערע דארף זיך שאפן די פסיכאנאליז. און ס'איז נישט אנגעשריבן פאר אייביג. ס'איז נישט אנגעשריבן פאראויס אז מען קען הערן עמיצער אנדערש. דאס איז דאס וויכטיגסטע וואס איך קען זאגן אין 10 מינוטן. איך וויל אז די אנדערע זאלן קענען רעדן, אזוי האב איך אויפהערן צו רעדן אביסל יעצט. דניאל, 10 מינוטן. איך הער נישט. דניאל, דיין מיקראפאן. אה, דא איז עס, voilà. Hi, should I start? No, one second, one second. און אויך האב איך געוואלט באדאנקען, איר האט זיך טאקע קאנצענטרירט, כ'האב פריער געזאגט אז איר האט גענוצט נאר 8 פון אייערע 10 מינוטן, האט איר 2 מינוט, האט איר 10 מינוט, אבער נאך, איך בין זייער צופרידן וואס איר האט דווקא זיך קאנצענטרירט, ווייל איך בין זיכער, אז איר האט אזויפיל וואס צו דערציילן, און איר האט ארויסגעבראכט געוויסע פונקטן, איך וויל זיי נישט איבערחזרן, אבער מיר וועלן זיך אומקערן צו זיי אין פארלויף פון אונזער טרעפונג. און איצט וועט פראפעסאר נעמי זיידמאן פון טאראנטא רעדן פאר אונז. זי שטאמט פון א רעליגיעזער פרומער משפחה, און זי קען יידיש פון דער היים, און זי פירט אן מיט דעם צענטער פאר יידיש לימודים, רעליגיע, גלות און אינטערנאציאנאלע לימודים אין טאראנטא אוניווערסיטעט. אין יאר 2016 האט זי באקומען א גוגענהיים סטיפענדיע. זי האט געדרוקט ביכער וועגן יידיש און עברית, איבער איבערזעצונג און פארשידענע טעמעס, אויך די טעמעס פון קריסטנטום און יידנטום האבן ביי איר באקומען א וויכטיג ארט. דאס הייסט, אז איר קולטור־פאנאראמע איז זייער, זייער א ברייטע און א וויכטיגע, אז נעמי האט אויך צוגעגרייט איר לעקציע, זי וועט זיין co-host. נעמי, זיי אזוי גוט. Thank you so much. And I'm sorry, I didn't understand that I was supposed to speak in Yiddish. I'll speak a little bit in Yiddish. My Yiddish is no longer, it's true that it was my first language, but it's no longer so fluent. And I hope people can understand, and I'll speak a little Yiddish. So I'm also going to try to be brief, and it's really such a pleasure to be hearing from Max Cohn and Moshe Kiyak, both of whom I've learned so much from about psychoanalysis in Yiddish. So I hope this is going to be okay. I'll start by talking about, and let me also say that those of you in Israel, our hearts are with you all around the world, and we think about you and pray for your safety. So Dan Miron, for those of you who don't know, was an Israeli literary critic. And Daniel, please tell me when I'm at 15 minutes. I don't want to go too far, too long. No. So Dan Miron came to New York to study with Max Weinreich in the 1960s, 1970s, I believe. In their last conversation before Max Weinreich died, Dan Miron tells us that this is what Weinreich said to him. And Weinreich, he reports it in English, but I'll say it also in Yiddish. איך ווייס נישט, ווי אזוי דער מצב איז ביי אייך אין ישראל, אבער היינט בין איך שוין גוט באקאנט מיט מיינע אמעריקאנער יידן, אריינגערעכנט די יונגע. אויב אמעריקאנער יידן חלומען נאך אלס א כלל, איז יידיש דער שפראך, וואס זיי רעדן אין חלום. עס איז נאך אלס דער אידיאם פון זייער קאלעקטיווע אומוויסיקייט, לאמיר זאגן. כדי זייער כאראקטער זאל גאנץ ווערן, וועלן זיי, כאטש א טייל פון זיי, מוזן איין טאג צוריקגיין צום יידיש. און דארט וועלן מיר זיין, ווארטנדיק אויף זיי אין דער יידישער קעלער מיט א ליכטיקן פאקל אין די האנט. איינער וועט מוזן פאר זיי פותר חלום זיין, קלאר מאכן דעם גילוי, וואס זיי האבן מיט א פארקיסמטע אויגן געזען, און מיר, ווייל פאר אונז איז יידישע וויסנשאפט געגאנגען אין לעבן אריין, וועלן מיר קענען שיינען א ליכטיקייט און זיך היילן. So let me just say what I think is going on here. This is a kind of, let's call it an ideology about Yiddish as the unconscious of acculturated Jews. And Yiddish speakers and Yiddish וויסנשאפטלעכער, we are the people, let's say, who are able to interpret these dreams. that acculturated Jews who have mostly forgotten their Yiddish can dream in. And we can not only interpret these dreams, but we can also heal them, is what Miron is saying. I mean, I'm sorry, is what Weinreich is saying. And he doesn't say this, but it's also the case that Freud himself was an acculturated Jew who had some level of Yiddish that we don't entirely know how much Yiddish it was, but in any case, it was fragmented. And so that Freud himself was one of these people who you may say dreamed in Yiddish. And it's true that in his interpretation of dreams, there are fragments of Yiddish speech. So that Yiddishists, and let's say Yiddish, and maybe Yiddish translation of Freud, is in a kind of position to raise up, interpret the Yiddish that's fragmented in Freud's own unconscious, and let's say in the unconscious of psychoanalysis in general. And this particular kind of interpretation, because the fragmentation of Yiddish is so, is about a certain kind of cultural amnesia that's wrapped up in shame, it can heal. Yiddish, YIVO, Yiddish Wissenschaft, the Jewish science that is YIVO, can heal Jewish amnesia and shame, the wounds of modernity, and it can also interpret psychoanalysis. So if it's true that YIVO is in some sense the collective unconscious of, as Max reminds us, of Ashkenazic Jews, then it's very interesting that in the YIVO archive, which is not in a cellar, but actually on the third floor of the Center for Jewish History, there is a notebook, which is in Max Weinreich's personal archive, which is called the Freud Laboratory, Freud Laboratoria. And what it is, is a notebook that he used for his own translations of Freud's introductory lectures of psychoanalysis, which he translated in the late 1930s, which he only finished 3 out of 6 volumes. And those 3 were published. And there you can see he puts the whatever the German term that he has a problem with, and then Yiddish translation. It's a kind of glossary, you could call it. And he writes that he's going to produce a Yiddish-German glossary, but that didn't appear in any of the 3 volumes that he managed to produce. So this is what we have as a glossary, a Yiddish psychoanalytic glossary. And it's striking that Freud called it the Freud Laboratory, no doubt humorously. And let me explain why that's so striking. First of all, let's just notice that it's a kind of handwritten, multilingual version of Jewish, Yiddish version of a much more famous glossary produced by the Glossary Committee, which was Jones and various other, edited by Jones, which according to Bruno Schulz, I'm sorry, Bruno Bettelheim, whenever you make a mistake when you're talking about Freud, you always wonder what the, what unconscious, what you're really saying. But let's leave that aside for now. Bruno Bettelheim very famously says that the attempt to produce a scientific glossary and a scientific edition of Freud's work was a form of assimilation. And here we don't mean assimilation, Jewish assimilation from tradition to Western culture, but assimilation of a philosophical literary enterprise. You see, I used the word literature, Danielle, so we're cool with the funders. But it was a way to turn Freud's literary philosophical enterprise into something more scientific, where every word has a kind of scientific term. And according to Bettelheim, it was a way to turn psychoanalysis into a kind of medical field in order to allow it to assimilate into the American scene of the social sciences and the medical sciences. So in order to make Freud look more like a psychiatrist than like a philosopher, this kind of standardization was produced. Bettelheim didn't say this, but it's also the case that if you turn psychoanalysis into a science, what you're also saying is not that it's is not just that it's not a philosophy or a literature. You're also saying it's not a Jewish science. As we know, Freud was really concerned with the idea that people would think that psychoanalysis was somehow tainted by its Jewish affiliations. And one way to remove it from that taint was through the practice of making it look more scientific. Now, what's so interesting about the way in which this works for Weinreich's Freud laboratory is that Weinreich also is saying something about psychoanalysis and science. But first of all, he's making a kind of joke. The Freud laboratory is a handwritten schoolboy's notebook. It's not a printed standardized glossary. And there's no clinical application for any of this, and nobody needs medical degree to study Yiddish psychoanalysis at his time. And nevertheless, he's saying something about Jewish science because, of course, he's the one of the co-founders and the longtime director of YIVO, the Yiddish Wissenschaftlicher Institut, or Organizatia, as it was originally, a Jewish scientific institute. So he is making a kind of claim for what psychoanalysis was at YIVO, where psychoanalysis was in fact taught. He's saying, and what I want to point out, or what Jonathan Boyarin has already pointed out, is that it's important to notice what Yiddischer Wissenschaftlicher Institut does, and that's different from Wissenschaft des Judentums. So Wissenschaft des Judentums, the 19th century intellectual academic attempt to understand Judaism, Judentum is the passive object of Wissenschaft. Wissenschaft is Wissenschaft. And in this case, what it studies is Judentum. In the case of Yiddische Wissenschaft, what you have is the Yiddish, here meaning both the language and the people, inflects the word Wissenschaft. So not Wissenschaft isn't pure the way Freud expected it to be, and the way others expected it to be. Yiddishaft itself can be provincialized, if you want to call it that. And this is a kind of Jewish science. The methods, the aims, the language, all of it is Jewish, and that is announced at the very outset in an unembarrassed way. And as a matter of fact, you could say the scientific claim of YIVO is part of the way that it heals the unconscious traumas of Jews by bringing these up to consciousness. As we know, Weinreich produced a work trying to understand the Jewish unconscious and trying to bring it to consciousness. And through the very insignia of science, entwined so closely with Jewishness, that's part of the way the shame of, let's say, the psychoanalytic shame of possibly being tainted by its Jewish affiliations might be healed. Announce it at the outset. So I think Max Kahn already talked about this a little bit, but let's just say that the translation, the reception of Freud in Yiddish-speaking circles is in some ways a minor episode in the long reception history of psychoanalysis and translation history. There were only, let's see where I have it. There were only 3 translations of Freud into Yiddish. We also have, fortunately, we also have Moshe Kizhak's Kiak's 1971 work on psychoanalysis, but that's not a translation. So we have a kind of very small shelf compared to a shelf of translations compared to the way Freud has been translated and received in so many other places and so many other times. Yiddish doesn't appear on any list of psychoanalytic societies. Yiddish is kind of absent. So you could say Yiddish is the unconscious of psychoanalysis. It's not officially known, and yet it's everywhere. How many psychoanalysts and how many psychoanalytic societies have Yiddish as a mother tongue or a fragmented ancestral tongue or a half-known tongue the way I do? But Yiddish also has a certain kind of status because of its status as Freud's own legacy tongue. And it appears in many different ways. And Freud himself had a kind of soft spot for Yiddish. Famously, he didn't charge his Yiddish translators, he didn't ask them for royalties. And when he moved his library from Vienna to London, he took very few books with him. And among the books he took is this one, despite the fact that he says that he can't read it. And he even provided, and he served, as we know, he served on the presidium of the YIVO. There he is. YIVO took pride in him, and he took pride in Weinreich, who was his authorized translator. And why don't I read a little bit of, he wrote to Weinreich, he's no longer, he's too sick, he's no longer writing introductions to people's translations, but they translated his letter into Yiddish, and we actually lack the German original of this particular document. And it doesn't appear in the standard edition the way Freud's introductions to two Hebrew works by Yehuda Dvir Devosis appear. And yet it's a primary document for those of us interested in Freud and Yiddish. And I'll just read a little bit of it. Ich hab sich stark erfreut mit eurer Idee, als das erste Heft von meiner Vorlesungen in der jiddischer Übersetzung geht heraus, nur in Giechen, und ich hab mit Kreuz der Eretz genommen in Hand herein, den ersten Beugen, was er hat mir zugeschickt. A schad, noch mehr wie das, noch mehr wie das hab ich damit nicht gekannt tun. In jener Zeit, wenn ich bin gewesen a Talmid, hab man nicht gelegt kein Acht auf kultivieren die nationale Tradition, hab ich sich nicht gelernt, lehnen, nicht Hebräisch und nicht Jiddisch, was heint verdrießt das mich sehr. Okay, so what we have here is a kind of shorthand for the process by which YIVO, and here I'll go back for a minute, where YIVO raised Yiddish to a level of Jewish pride and thus healed the wounds of Jewish modernity through Yiddishism, through recognizing Yidden on Yiddish. And notice that Freud speaks about Yiddish at this stage in his life in the 1930s as different from when he was a child, when he didn't care to learn it, that he praises Yiddish, he is sorry, the shame is not wrapped up in Yiddish, it's wrapped up in not knowing Yiddish, as my own shame is, or not knowing Yiddish well enough, and that he cares about Yiddish and feels something for it without necessarily knowing how to read it. And we know plenty of people like this who have the same love for Yiddish without being able to speak it or Yiddish or read it, that Freud felt that too at this stage of his life. So let me just say, if I have a few more minutes, Daniel, how much more time do I have? I can't hear you. Excuse me. 2-3 minutes, will it be fine for you? Okay, 2-3 minutes. Let me wrap up. Yeah. So if Yiddish was the unconscious of the Jewish people, how do you say that in Yiddish? Let's just look at that for a minute. And one of the things that you'll see, this is Uriel, so Max Weinreich's son's Yiddish-English dictionary. And what you see here are consciousness, Wissigkeit, and Bewusstsein. וויסיקייט, interesting to see, was Max Weinreich's own neologism for conscious, with אומוויסיקייט being his neologism for the unconscious. And Mordechai Schechter and Yudel Mark, who look at the translation, say that unfortunately, וויסיקייט and אומוויסיקייט, which Max Weinreich used for consciousness and unconsciousness, did not find a true hold in the Yiddish language because of the Holocaust. And because his books weren't really read in that way. And באַוווּסטזײַן, which was the word that was used before Weinreich, and Weinreich chose to abandon it because באַוווּסטזײַן means something else in ordinary Yiddish. It means to be well-known, to be famous. And he looked for an archaic Yiddish term. So he drew from the depths of Yiddish for the notion of consciousness and unconsciousness, און אומוויסיקייט and וויסיקייט. What's interesting, I'll just say one thing more, is that Weinreich, in the years after the Holocaust, when he abandoned his project of translating Freud, moved to his greatest life work, which was understanding what Yiddish was. And the word וויסיקייט plays a very important part. It's one of the great discoveries of Weinreich's understanding of Yiddish. And what he claimed for Yiddish is that Yiddish had a special וויסיקייט. He called it קאָמפּאָנענטן־וויסיקייט. So the knowledge of components, and this also relates to what Max Kahn has just said, which is that every Yiddish speaker, even if they don't really know other languages, knows all these other languages. He prays in לשון קודש, he looks into a לשון קודש book, he lives among Slavs, he hears Deutsch. Even in simple people, the older generation who don't know German, they easily change from דרײַ חדשים to דרײַ מאָנאַטן or מתּנה to געשאַנק. What Weinreich is saying is that what is unconscious in other languages, and Weinreich said Yiddish is not different from other languages in being a שמעלץ־לשון, in being a language, a fusion language. What's different about Yiddish is that Yiddish speakers know this about their own language for various historical reasons. So what Weinreich actually derives from Yiddish is that maybe in the case of acculturated Jews, there's a kind of association of Yiddish and unconscious. But what Yiddish speakers know is what's unconscious among Germans, German speakers or Slavic speakers or Hebrew speakers, that every language is a mixture of the same and the foreign, that every language is strange, as strange as we are to ourselves, as strange as our dreams are to ourselves, or as strange as our unconscious is to our conscious minds. So thank you. That's what I have to share. Thanks a lot, Naomi. I learned a lot. You don't have to speak English. I can understand perfectly well. I'm Good, sorry good, good. to have done yes, this. Yes. עס איז מיר לײַכטער אין ייִדיש. גוט. אַז אַ דאַנק דיר פֿאַר דײַנע ווערטער, דײַנע אויפֿקלערונגען און אַרײַנגיין נאָך טיפֿער אין דער טעמע. דער דריטער רעדנער אונדזערער איז משה קיאַק, פֿון, ער איז מײַנס אַ לאַנדסלײַט פֿון בוענאָס אײַרעס. און מיר, צווישן אונדז, מיר רעדן נישט קיין שפּאַניש, מיר רעדן נאָר ייִדיש, אַזוי איז עס תּמיד געווען און אַזוי בלײַבט עס. אַז ער איז אַ פּסיכיאַטער און ער איז הײַנט צו טאָג געווען אַ דאָצענט אין וויכטיקע אוניווערסיטעטן אין בוענאָס אײַרעס. ער האָט זיך אַ סך פֿאַרנומען מיט דער ייִדישער ליטעראַטור פֿון אַ פּסיכאָאַנאַליטישן קוקווינקל. ער האָט אַ סך אַרטיקלען געשריבן און געדרוקט אויף שפּאַניש, ייִדיש און ענגליש. און איך בין זייער צופֿרידן, אַז דו ביסט מיט אונדז, משה. און ביטע, דײַנע 10 מינוטן. מער אָדער ווייניקער, ווי דו ווילסט. מאַך, עפֿן דײַן מיקראָפֿאָן, ביטע. משה, דײַן מיקראָפֿאָן. איך הער נישט. Wow. מירי, קענסט אים, ער. מירי טיש, דו הערסט? גיב אים א סימן. משה, זיי אזוי גוט און עפן דיין מיקראפאן. מען הערט דיך נישט. ער רעדט אויכעט נישט. קענסטו עפענען דיין מיקראפאן? גיב אים א סימן, גיב אים א סימן. איך געב אים א סימן. I think you can open his microphone for I him. can't. I can't. I just ask him to unmute. משה, קענסטו מיך הערן? קענסטו עפענען דיין דיין מיקראפאן? דער מיקראפאן. קענסטו עפענען דיין מיקראפאן? מען הערט נישט, איך ווייס נישט אויב ער זעט מיך, אויב מיין קאמערע ארבעט. יא, יא. משה, אז עס איז פון סאמע אנהייב, הייב אן נאכאמאל, זיי אזוי גוט. יא, זייער פיין. קודם כל, א הארציגן דאנק פארן פארבעטן מיר צו אט דער טרעפונג. איך וועל פאר אייך איבערליינען א קאמענטאר וואס איך האב געשריבן מיט עטליכע יאר צוריק אין שייכות מיט א ליד וואס אלעקסאנדער בעלאוסוב, דער באקאנטער נאמען ביי די ליבהאבער פון אידיש, האט געשריבן אין 1992. א פאר ווערטער וועגן בעלאוסאוון. אלעקסאנדער בעלאוסאוו איז געבוירן געווארן אין 1948 אין סאמארא, רוסלאנד. ער איז נישט געווען קיין איד, און ווי ער זאגט אליין, ער איז קיינמאל נישט מגייר געווען, ער האט געוואלט עס זאל פארבלייבן נישט ווי א גר צדק, נאר ווי א אידישער דיכטער. ער האט חתונה געהאט מיט א אידישע פרוי, און זיי זענען עולה געווען קיין ישראל אין יאר 1990 צוזאמען מיט זייער זון. זייער זון איז דניאל מסתמא איז זייער באקאנט, איז א באקאנטער מוזיקער אין ישראל, און דאס ליד ס'הייסט יא. שוין זייענדיג אין ישראל האט ער געשיקט פון זיין נייער היים צו פארווערטס אן אפקלייב פון פיר לידער, זייענדיג שוין אין ישראל. אויף איינעם פון אט די לעצטע לידער וויל איך זיך ספעציעל אפשטעלן. דאס ליד הייסט צו רוסלאנד און לייענט זיך אזוי, הערט אייך גוט צו. לאז מיך שוין אפ, איך קאן אזוי נישט מער. וועסט מוטער שטענדיג בלייבן די גערעכטע. איך ווייס פון לאנג, דו גלויבסט נישט אין קיין טרער, אין מיין טרער, און דו וועסט נישט גלויבן אויך אין ווערטער. און דאך, א יעדע נאכט דער זעלביגער קאשמאר. איך קויף אין סאמארע גלידה גיב 10 שקל. ס'קוקט די פארקויפערין אויף מיר ווי אויף א נאר, און איך ווארט אויף אויסגאב ביז מיין הונט דערוועקט מיך. לייג זיך צוריק ווי נאר כ'שלאף ווידער איין, קומט באלד א חלום, נארישער פון אלע, אז אין מיין קלויסטער אין סאמארע איך גיי אריין, און מה שלומך גריסט מיר דער גלח. אויב חלומ'ען כ'הייב אן שוין אויף עברית, לאז מיך אפ, א מוטער, צו זיין אזוי צעצווייט, איך קען שוין מער נישט, איז כאפ מיך נישט ביינאכט ווי א נישט גוטער. איר האט געהערט גוט דאס ליד, אדער איר ווילט איך זאל עס איבערליינען נאכאמאל? זייער פיין. קודם כל מוז איך מודה זיין אז יעדעס מאל וואס איך לייען דאס ליד, און כ'האב עס שוין געטאן פיל מאל, פיל איך דאס זעלביגע טיף-רירנדיגע געפיל, גלייך ווי אט די ראנגלענישן וואס קומען פאר אינעם דיכטער'ס נשמה וואלטן געווען מיינע אייגענע. כ'בין נישט קיין ליטעראטור קריטיקער, און כ'בין זיכער אז מיט די עסטעטישע עלעמענטן פון דעם ליד וועלן זיך אנדערע אפגעבן. איך בין א פסיכאנאליטיקער, און מיין קורצער קאמענטאר וועט זיך אפשטעלן אויף אספעקטן וועגן וועלכע איך בין מער ווינציגער בכח עפעס צוצוגעבן. פותר זיין חלומות איז נישט קיין גרינגע ארבעט. גאר לייכט קען מען זיך טועה זיין. מען מוז אסאך וויסן וועגן דעם בעל חלומות און האבן זיין אקטיווע מיטהילף. מיט די עלעמענטן וואס אלעקסאנדער בעלאוסוב גיט אונז קען מען פון דעסטוועגן פרובירן זיך אריינטיפן אין עטליכע אספעקטן פון זיינע חלומות און דערגיין צו געוויסע, היפאטעטישע פארשטייט זיך, אויספירן. איך האלט פאר נויטיג אויפצוקלערן אז פארן פסיכאנאליז איז נישט וויכטיג צי א חלום איז טאקע גע'חלומ'ט געווארן אדער דורכן דיכטער אדער עס האנדלט זיך בלויז וועגן א ליטערארישע שאפונג. אין ביידע פאלן איז דער מעכאניזם דורך וועלכן עס ווערט געשאפן דער זעלביגער. דאס פותר חלום זיין מיינט דערגרונטעווען זיך אין דעם אומוויסיגן אינהאלט וואס באהאלט זיך הינטער דעם אייבערפלעכליכן אויסזען. אז די חלומות זענען נישט קיין נארישע, דאס ווייסן גאנץ גוט דאס ווייסן דער דיכטער, אנישט וואלט ער זיך נישט אזוי געראנגלט מיט זיין מוטערלאנד רוסלאנד. די חלומות באהאלטן שטענדיג טראומאטישע סיטואציעס, וואס איז איבערהויפט דער שטארקסטער טראומאטישער עלעמענט וואס מאטערט אים ביינאכט ווי א נישט גוטער און לאזט אים נישט שלאפן רואיג, און וואס איז גאנץ מעגליך אויך טעטיג נישט בלויז ביינאכט. ס'איז די ראנגלעניש צווישן דעם דיכטער, דעם נייעם עולה, און זיין מוטער רוסלאנד. דער פועל יוצא פון דעם דאזיגן קאנפליקט דריקט אויס אלעקסאנדער בעלאוסוב מיט די דאזיגע ווערטער, צו זיין אזוי צעצווייט, כ'קאן מער נישט. ס'איז לייכט צו פארשטיין אז נישט די מוטער רוסלאנד באפאלט אים בעת ער שלאפט. עס האנדלט זיך וועגן א קאנפליקט צווישן צוויי אספעקטן פון זיין אידענטיטעט וועלכע לעבן נישט דערווייל בשלום. דער געראנגל צווישן אט די טיילן פון זיין פסיכיזם זענען די הויפט סיבה פון זיינע ליידן. איך חזר איבער. דער געראנגל צווישן אט די טיילן פון זיין פסיכיזם זענען די הויפט סיבה פון זיינע ליידן. כדי צו פארשטיין בעסער דעם פריערדיגן אויספיר, מוז מען דערמאנען אז דאס געפיל פון זעלביקייט אדער אידענטיטעט, אדאנק וועלכן יעדער איינער פון אונז קען זאגן איך בין איך, איז א רעזולטאט פון א לאנגן פראצעס. צווישן די פארשידענע סיבות וועלכע פארעמען אויס די אידענטיטעט, שפילט אן ערשטראנגיקע ראלע די סאציאלע עלעמענטן, דאס הייסט די באציאונגען צווישן דעם 'איך' און דער ארומיגער סביבה. מיר פילן זיך ווי די וואס מיר זענען, אדאנק די פארשידנארטיגע באציאונגען וואס מיר האבן אין משך פון אונזער לעבן געהאט מיט אונזערע עלטערן, קרובים, חברים, באקאנטע, שכנים, לאנדסלייט. די דאזיגע באציאונגען ווערן דורך א פראצעס פון אידענטיפיקאציע א באשטאנדטייל פון אונזער זעלבסטזעלביקייט-געפיל. עס איז לייכט צו פארשטיין, נעמענדיג אין באטראכט אט דעם פראצעס, ווי אזוי די אימיגראציע ברענגט א צערודערונג אינעם אידענטיטעט-געפיל, שאפנדיג אזא צושטאנד, רעדנדיג אויף א מעטאפארישן אופן, פון צוויי אפגעטיילטע העלפטן. פארוואס קענען נישט ביידע העלפטן, די וואס איז נאך צוגעבונדן צו דער אלטער היים און די וואס וויל זיך באהעפטן? מיט דעם נײַעם וואוינארט זיך איינלעבן בשלום. עס זענען פאראן פיל פאקטארן וואס פארלייכטערן אדער פארערגערן אט דעם געראנגל. איך וועל זיך בקיצור אפשטעלן אויף בלויז צוויי פון זיי. אפילו אין אזעלכע פאלן ווען עס איז נישט פארהאן קיין אנדער ברירה ווי צו פארלאזן דאס היימלאנד כדי זיך צו ראטעווען, דאך איז דער פסיכיזם, דער פסיכישער ווייטיק אומפארמיידליך. מען קען בענקען מער אדער ווינציגער צו אלץ וואס מען האט געמוזט פארלאזן, אבער דער ריס אין דער נשמה וועט א לאנגע צייט אנהאלטן. אומוויסיג איז נישט אזוי לייכט שלום צו מאכן מיט דער ווירקליכקייט, וואס ווייזט אן כסדר אז דאס וואס איז געבליבן אין דער אלטער היים, אריינגערעכנט די אספעקטן פונעם איך וואס זענען געווען ענג געקניפט מיטן מוטערלאנד, זענען שוין פארלוירן. פון דער צווייטער זייט שפילט א גרויסע ראלע די אומשטענדן אין דער נייער היים. געווענליך זענען נאר די אומשטענדן נישט די וואס די אימיגראנטן האבן אויף אן אידעאליזירטן אופן גע'חלומ'ט צו טרעפן. פארשטייט זיך אז די אינדיווידועלע פסיכישע אייגנשאפטן פון יעדן איינעם וועלן אויך משפיע זיין אויף אט דעם געראנגל צווישן די פריער דערמאנטע צוויי העלפטן. ווי לאנג געדויערט ביי די אימיגראנטן אט דעם געראנגל? איז מעגליך א הארמאנישע אינטעגראציע צווישן ביידע העלפטן? ס'איז שווער צו ענטפערן אויף די דאזיגע פראגעס, ווייל עס זענען פאראן אזויפיל סיבות וועלכע מען וואלט געדארפט נעמען אין אכט. אלעקסאנדער בעלאוסאוו שיקט אונז זיינע געטרייע לידער, זיינע נייע לידער, די קינדער זיינע פון זיין נייער היים. מיר זענען זיכער אז די קאשמארן וועלן זיך ביסלעכווייז פארוואנדלען אין א רייכער אינטעגראציע. ווי א ליינער און פארערער זיינער ווינטש איך אים פיל מזל אין זיין נייער היים און ווארט דורשטיג אויף זיין נייע לידער. ליידער איז אט דער מחבר נפטר געווארן אין יאר 2004, און ער האט נישט געהאט דעם גליק צו זען די לידער זיינע, כאטש זיי זענען געדרוקט געווארן אין פיל סיי אין ישראל סיי אין רוסלאנד און פיל אנדערע לענדער, כאטש ער האט זיי נישט געזען אין א בוך פארם. מיט פיל יארן שפעטער האט מען אין ישראל, איך ווייס דאס בוך, ארויסגעגעבן א רעקאפילאציע פון לידער זיינע מיט קאמענטארן. לאמיר ווארטן אז די פיל פיל לידער, זעלטן גוטע לידער וועלכע ער האט געשריבן, זאלן געפינען א צוגעפאסטע ארט אין ביכער און זיין אז די ליינער און נייע ליינער זאלן זיך באקענען מיט אט דעם אויסערגעווענליכן און איין איינציגן אידישער שרייבער. איך זאג אידישער שרייבער נישט ווייל ער איז געווען א איד, נאר ווייל ער האט זיך געהאלטן פאר א אידישער שרייבער. ער האט געזאגט אז ער וויל מען זאל אים דערמאנען נישט ווי א גר צדק, נאר ווי א אידישער דיכטער. הארציגן דאנק אייך. א דאנק משה, איך פריי זיך זייער וואס האסט געבראכט דיין אנאליז פון בעלאוסאוון, איך דערצייל איך האב אים פערזענליך געקענט, ער האט געהערט צו דער גרויסער עליה פון די ניינציגער יארן, און ס'איז צופעליג אויסגעקומען אז ווען איך האב געארבעט אין דער צייטונג לעצטע נייעס, האט ער געארבעט אין דער רוסישער צייטונג, ווייל אלע אויסלענדישע צייטונגען זענען געווען קאנצענטרירט אין איין הויז, פלעגן מיר זיך זען צוזאמען און רעדן און. פילן זיך איין, איך בין אויכעט געווען אין יענע צייטן א פאעט, יא, היינט אויכעט, אבער איך האב געהאט, איך קען זאגן ער לעבט שוין נישט צווישן אונז, דעם גרויסן כבוד אים צו באקענען און פילן דעם כח, יא, וואס ער טראגט אין זיין אידיש, אין זיין העברעאיש און זיינע רוסישע ווארצלען. איידער איך עפן איצט אן ארט אז מיר זאלן שטעלן פראגעס, בעיקר אין אנהייב די. אנטשולדיג, אנטשולדיג, דניאל, יא יא. אנטשולדיג, לאז לאז מיר, כ'וואלט געוואלט עפעס עפעס, גוט גוט. אין אפאר ווערטער, א האלבן מינוט, איבערגעבן, מיר זענען, איך און מיין פרוי, ווען מיר זענען געווען אין ישראל, האבן מיר זיך געטראפן מיט אים און געהאט א לאנגן שמועס. צוויי אינטערעסאנטע פאקטן. ער האט זיך באקלאגט וואס די אז די רוסישע עולים ווערן נישט גוט באטראכט. און איינע פון די סיבות איז וואס זיי רעדן רוסיש און זיי קענען נישט קיין עברית. זאגט ער, מיין עברית איז אזוי גוט ווי מיין אידיש. ס'האט מיר זייער געפרייט. און דער צווייטער עפיזאד איז ווען מיר האבן זיך געזעגנט האט ער מיר געגעבן זיין טעלעפאן איך זאל אנקלינגען צו אים, און ער האט אונז געזאגט, מיין פרוי און מיר, אז אויב זיין פרוי וועט ענטפערן דעם טעלעפאן זאלן מיר רעדן צו איר אויף עברית ווייל קיין אידיש פארשטייט זי נישט. יא יא. דאס האב איך געוואלט דערציילן. יא, זייער זייער אינטערעסאנט. איך בין צופרידן אז מיר האבן אין אט דער טרעפונג געווידמעט אזויפיל ארט א וויכטיגן פאעט וואס איז געווען זייער בארימט, היינט צו טאג ווייניגער, אבער ער איז געווען אן אויסטערלישקייט אז א נישט-איד האט באהערשט די אידישע שפראך צוליב זיינע אייגענע סיבות, און ער האט געמייסטערט סיי די העברעאישע אויך די אידישע שפראך און געשאפן לידער, און אין ירושלים איז ערשינען זיין בוך די ווינטערדיגע מנורה. איידער גרייט צו אייערע פראגעס, איך ווענדע זיך צו די מיטגלידער אין פאנעל, יא, וויל איך אייך דערציילן עפעס בקיצור וואס האט צו טון מיט דער וועלט פון פסיכאנאליז. איך חלום זייער זייער אפט, אדער א צענטראלער מאטיוו אין מיינע חלומות איז מוזיק. עס שאפן אין מיר, אין מיין קאפ שאפן זיך כסדר'דיגע קלעזמער אידישע ניגונים. נישט אזוי טאנצנדיגע ניגונים, ס'איז מער ניגונים פון אנדאנטע, ס'הייסט מער רואיגע, אבער אזוי געשעהט אז ווען איך וועק זיך אויף אינדערפרי, אמאל אכט אזייגער, אמאל פריער, אמאל שפעטער, לויף איך צו דער פיאנע כדי צו פארשרייבן מיינע ניגונים, און וואס איך וויל זאגן פארבינדט זיך אביסעלע מיט דעם וואס מאקס קאהן האט געזאגט, איך פרעג זיך אליין, וואס האב איך צו פארשרייבן נאכאמאל א קלעזמער, האסט שוין געשריבן טויזענטער, וואס איז דא ניי? און איך זאג און איך וואונדער זיך ווי אזוי דער אונטערבאוואוסטזיין אין חלום שאפט כסדר נייע און נייע קאמבינאציעס, מען קען זיך נישט באפרידיגן מיט א ניגון וואס איז געשאפן געווארן מיט יארן צוריק, דער מח ארבעט אזוי, ער דארף כסדר עפעס ענדערן אין דער סטרוקטור, אין דער לענג, אין דער ריכטונג פון א מעלאדיע, כדי ברענגען עפעס נייעס, און יעדן פרימארגן פארשרייב איך עס, און ס'ווערט א טייל פון מיין אוצר פון אידישע ניגונים. אויב איר וואס פארנעמט זיך מיט פסיכאנאליז קען עפעס זאגן וועגן דעם אדרבה. גוט, ווער איז דער ערשטער וואס וויל נעמען? דאס ווארט. ערשטנס זאג איך די מיטגלידער פון פאנעל, משה, נעמי און מאקס, אבער אויך אנדערע וואס ווילן עפעס פרעגן אדער רעאגירן, קענט איר עס טון דורכ'ן פאסט-קעסטל, ס'איז דער chat box, איר קענט אריינשרייבן אויף אידיש, שפאניש, וואס איר ווילט, אייערע פראגעס, קאמענטארן, און אונזערע פאנעליסטן וועלן זיך דניאל. יא. יא, איך קען זאגן אפאר ווערטער. זיכער. ערשטנס, וואס דו האסט געזאגט, דער ניגון, ווען דו האסט עס אויפגעשריבן, קענסטו דאס שפילן און הערן, און דו וועסט זיין דער ערשטער מענטש וואס וועט הערן וואס דו האסט גע'חלומ'ט, עפעס א מוזיק, א נייע און אן אלטע. קלעזמער מוזיק איז אינגאנצן עפעס אלט, נישט אזוי אלט אבער אביסל אלט, און ס'קען זיין אינגאנצן ניי, אבער וואס איז ניי איז אז דו וועסט עס הערן. וועגן דעם חלום אין אמעריקע פון וואס וויינרייך האט גערעדט אז די אמעריקאנישע אידן חלומ'ן אין אידיש אדער עפעס אין שייכות מיט אידיש. ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען ווי אזוי אין די אמעריקאנישע אידישע ליטעראטור, טאמער ס'איז דא עפעס אזוי, ווי אידיש איז אינגאנצן עפעס אנדערש אין פיליפ ראט, אין שאול בעלא, אין חיים פאטאק, מען חלומ'ט פון אידיש און ס'איז עפעס אנדערש ביי יעדער איינע פון די שרייבער. וועגן דער חלום פון דעם פון דעם פאעט אלעקסאנדער האט ער געהייסן, יא? בעלאוסוב. בעלאוסוב, בעלאוסוב. יא, ריכטיג, ריכטיג. ער זאגט אז ער קומט אן אין לאנד, ס'הייסט אין ישראל, און ער הייבט אן צו צו פרובירן צו חלומ'ן אין עברית. אזוי וויל איך שטעלן איין פראגע וואס איז פאר מיר זייער וויכטיג, אויכעט אין מיין ארבעט. צו חלומ'ט מען אין א שפראך וואס עס זאל נישט זיין, אדער צו מען חלומ'ט פון א שפראך, און דאס איז אן אנדערע שאלה, ס'איז עפעס אנדערש. טאמער מען חלומ'ט אין א שפראך איז עס זייער אינטערעסאנט, מען קען פרובירן צו פארשטיין וואס די, אזוי ווי משה קיאק האט געמאכט, וואס דער די פאעזיע ווי א חלום קען באדייטן, וואס עס קען זיין ווען מען גייט פון איין שפראך אויף אן אנדערע, אין אן אנדער לאנד און אזוי ווייטער, אבער צי, כ'מיין אין אלגעמיין, נישט בלויז פאר אידן וואס רעדן אידיש, צי דער מענטש חלומ'ט פון א שפראך, דאס איז עפעס אנדערש. א שפראך איז נישט בלויז עפעס וואס מען האלט פאר זיך אליין, דאס איז א באציאונג צו עמיצער אנדערש. איך מיין אז דער מענטש, קען זאגן לויט מיר, די מענטשן חלומ'ן פון א שפראך. ס'איז נישט בלויז אז זיי חלומ'ן אין איין שפראך, און דאס קען מען הערן די דריי ביישפילן וואס איך האב יעצט געהערט פון נעמי זיינמאן, משה קיאק און פון דיינע קליינע מעשה. דאס איז זייער אינטערעסאנט צו הערן אז דו שפילסט קלעזמער אין די נאכט. א דאנק מאקס. וואס איך וויל, איך וויל נישט פארנעמען אסאך ארט, אבער איך וויל זאגן זייער בקיצור, איך האב זיך אליין געפרעגט פארוואס אזויפיל קלעזמער ניגונים, פארוואס, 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 מיין פשוט'ער ענטפער איז געווען, מיין אידיש פאלק עקזיסטירט נישט היינט צוטאגס, ס'הייסט דער אידיש רעדנדיגער פאלק פון מיינע עלטערן פון דורות פארן חורבן, אפשר אביסל נאכן חורבן, עקזיסטירט שוין נישט היינט צוטאג, און מיין פאראקשנקייט ער זאל יא לעבן, מען זאגט עם ישראל חי, אידיש חי, פאר מיר הייסט דאס כסדר שאפן א מוזיק וואס געהערט צו אלעמען, זי געהערט נישט נאר צו מיר, יא, און איך טראכט זיך אריין ווי אזוי איז די דאזיגע מוזיק, ווי אזוי טראגט זי יסודות פון דער מערב וועלט און פון דער תנכישער וועלט, פון די פארשידענע שפראכן וואס דו האסט געהאט דערמאנט, אויב ס'איז אראמיש און העברעאיש. און אויך דער דייטשער קאמפאנענט, יא, אז איך טראכט זיך אסאך אריין אין דעם כדי פארשטיין אביסעלע פון דאס וואס איך טו. פארשטענדליך אז דער דער הויפט ציל איז צו דערגיין צו דער בינע צו אנדערע וואס זאלן געניסן פון נייע ניגונים און נישט נאר ווייטער שפילן די אלטע גוט באקאנטע הצלחה'דיגע ניגונים. ווער וויל נעמען איצט א ווארט? אפשר נעמי? אפשר משה? נעמי? Maybe I'll just say something about so many thoughts, and it's so wonderful to be here with people who have similar obsessions to mine. And this, first of all, this idea, I just want to remind everyone that Freud said that every dream had a navel. I don't know what you would say in Yiddish, a pupik. And that the navels, people think of this where it becomes impossible to complete the interpretation. And the way I understand it is that the navel connects your individual dream with the world of the language, the culture, the ancestors, etc., with all the ways in which, let's say, the world of klezmer music touches upon every klezmer song, and that you're capable of connecting with this other large world and then producing your own individual expression of it. So I think Freud talked about this. So I would just say that, and then to the distinction between dreaming in a language and dreaming of a language, I think there's the distinction that Freud himself experienced between being able to read Max Weinreich's authorized, his own German words clothed in the Yiddish language, let's say, which he says he can't do, and being able to touch Weinreich's book. He talks about the pleasure he has. He's holding the first volume, or maybe the page proofs of the first volume, in his hand, and that he's touching the language that in a very meaningful way, despite not being able to read it. And so this notion that we can dream about languages we can't speak, I think, is another thing. And then finally, I would say that in the 1930s, the first generation of psychoanalysts working in Palestine, one of them, Emanuel Velichowsky, wrote, I think I read about this in Max's book, or maybe in Moshe's book, who remembers, wrote an essay for Imago called, Can a Speakers of a Newly Revived Language Dream, and is it the unconscious of newly, in other words, new speakers of Hebrew, can they possibly have a Hebrew unconscious? Do their dreams tell us something about their relationship to Hebrew? And the answer was yes, that these new speakers also dream in Hebrew. And why that is, because Hebrew is a component of Yiddish, etc., that these are old questions that psychoanalysis was dealing with during Freud's own lifetime. So that's what I was thinking. Thank you. דאַנקע, דאַנקע. איך ענטפֿער אויף ענגליש, אָבער איך ווייס, אַז ייִדיש איז אונדזער שפּראַך איצט. ווער עס וויל נישט שרײַבן, מיכל גיא, אַ פֿרײַנדין פֿון ירושלים, דו ביסט מיט אונדז, אפֿשר ווילסטו עפּעס זאָגן אָדער עמעצער אַנדערש. מען מוז נישט שרײַבן אויפֿן פּאָסטקעסטל, מיר קענען עפֿענען דעם מיקראָפֿאָן, הייבן אַ האַנט, נאָ? איר זאָלט זיך נישט אַלע רעדן צוזאַמען. אסתּר שוואַרץ פֿון בוענאָס איירעס, אונדזערע עלטערן פֿלעגן זאָגן. קודם כּל וויל איך באַדאַנקען אַלע אָנטיילנעמערס. עס איז געווען זייער אינטערעסאַנט, יעדער איינער פֿון זײַן קוקווינקל. און ס'איז געווען איין טעמע און דרײַ מיינונגען, דרײַ פֿאַרשיידענע מיינונגען. איך וויל בעטן, משה, צי דו קענסט אַרײַנשיקן דאָס ליד. עס איז זייער אינטערעסאַנט און איך האָב ניט דעם טעקסט. אַזוי אַז אויב דו וועסט קענען אַרײַנשיקן דעם טעקסט, וועל איך דיר באַדאַנקען. עס וואָלט געווען זייער אינטערעסאַנט, מיר זאָלן קענען עס אַרײַננעמען פֿאַר סטודענטן, פֿאַר מײַנע סטודענטן יעדנפֿאַלס. And also the name of the poet. Belousov, yeah. The name of the poet, I can write it now. I will write it now. משה, אויב דו קענסט מיר שיקן דעם ליד, וועלן מיר עס שטעלן אין אונזער Facebook און פארשפרייטן צווישן אלעמען. אז ווי איך האב פריער געזאגט, דאס רעדט זיך וועגן אלעקסאנדער בעלאוסוב, זיין זון, ווי מ'האט פריער דערמאנט, איז א גיטאריסט, ער איז אויכעט א קאמפאזיטאר, ער טרעט אפט ארויס מיט רות לעווין, א זינגערין, די טאכטער פון לייבא לעווין. ווער נאך וויל עפעס זאגן, רעאגירן, צוגעבן? איר האט א געלעגנהייט, מיר ווילן נישט לאנג פארלענגערן אונזער טרעפונג, ווייל מענטשן ווערן מיד. מיכאל, דו הערסט מיך? יא, איך הער און איך וויל בלויז זאגן אפאר ווערטער. אה, גוט גוט. וואונדערבאר. קודם כל וויל איך אלעמען באדאנקען, און עס איז אינטערעסאנט מיכאל, אנטשולדיגט, דיין קאמערא זעט מען נאר א העלפט פון דיין פנים, קענסטו ענדערן אביסעלע די פאזיציע פון דיין קאמערא? דאס איז אויך גוט. אזוי? אזוי איז גוט? דו אליין וועסט עס זעהן אין דיין עקראן. יא, אזוי איז בעסער. נו, איצט איז. גוט. גוט. א דאנק. קודם כל וויל איך אלעמען באדאנקען. די טעמע האט מיך שטארק אינטערעסירט, און הערן א זום אויף אידיש איז אויך א נאווענע, א מאדנע ערשיינונג. מאקס קאהן האט געזאגט אז, איין מינוט איך האב עפעס, גוט, מאקס קאהן האט געזאגט אז יעדע פסיכאנאליטישע טרעפונג, אויב איך האב גוט פארשטאנען, שאפט א נייע שפראך. עס איז ריכטיג? יא, גענוי. יא, איך בין, איך בין מיט דעם שטארק מסכים, ווייל איך בין אויך מסכים מיט דעם וואס פסיכאנאליזע געשעט ניט כסדר. נישט אלע טרעפונגען קען מען וועגן זיי זאגן אז דארטן איז געווען דער פסיכאנאליטיקער אויפבלי, דער פסיכאנאליטישער מאמענט וואס דערוועקט ביי אונז א נייגקייט. ווי אזוי פארבינד איך עס מיט, מיט דעם בין איך מסכים געווען און עס איז מיר שטארק געפעלן. איך באדאנק אויך דעם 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 אנאליז און קאמענטארן וועגן דעם פאעט וואס איז פאר זיך אליין א עניגמע, א נישט-איד וואס וויל נישט זיין א גר, נאר ער וויל זיין א אידישער פאעט. דאס איז אויך א עניגמע פאר זיך. א גוי קען רעדן אידיש. וואס? א גוי קען רעדן אידיש. יא יא, אבער א גוי, וואס געשעט מיטן גוי וואס ער וויל זיין א אידישער פאעט, וואס ער וויל רעדן אידיש, דווקא אידיש, זיכער קען זיין. איך וואלט, און איך האב אויך געלערנט אסאך פון דעם וואס, פון דעם וואס נעמי האט גערעדט און געזאגט, איך האב ביי זיך דאס בוך פון די צוויי ערשטע לעקציעס וואס מאקס וויינרייך האט האט איבערגעזעצט פון פרויד'ס שאפונגען, און די אלע טעמעס זענען מיר געווען אינטערעסאנט. אצינד וואס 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 זוך איך? מיר איז אינטערעסאנט דער דער אונטערשייד צווישן מוטערשפראך און מאמע לשון. איך גלויב אז ווען מיר רעדן וועגן וואס קען מיט אונז טון אין דער אינדיווידועלער דערפארונג אדער עקספעריענץ וואס יעדער איינער האט, וואס קען אויפטון ביי יעדן אידיש רעדנדיקן דער פאקט פון זיין אידיש רעדן. איך גלויב אַז אין פּסיכאָאַנאַליזע געשעט צומאָל אַז די פֿאַרשיידענע שפּראַכן וואָס אַרבעטן אין אונדז מיט אַ מאָל קענען זיי פֿעיִק זײַן צו עפּעס אויפֿשײַנען, עפּעס אויפֿשטראַלן. און מענטשן וואָס האָבן דורכגעמאַכט די דאָזיקע די דאָזיקע איבערלעבונג ווייסן עפּעס וועגן דעם. נישט אַלס אַ חלום, נאָר ווי עפּעס וואָס מיט אַ מאָל גיט אַן אויפֿרײַס. דאָס איז מיר געווען אינטערעסאַנט, און די שאלה וועגן דער פֿאַרבינדונג פֿון די צוויי טעמעס וואָס מען ברענגט דאָ, פּסיכאָאַנאַליז און ייִדיש, איז איז אַ איז אַ נישט לײַכטע, לאָמיר עס זאָגן אַזוי. זיכער נישט קיין לייכטע, אז תמיד א שווערע, אבער אויכעט אמאל א קאמישע, און א וואס געשעט אז דאס היינטיגע אידישע פאלק אויף דער וועלט וויל נישט וויסן מיט אידיש, אידיש איז געשיכטע, אידיש חורבן, אידיש איז די פארגאנגענהייט, אבער טראץ אלס, אידיש טראגט אונזערע יסודות פון אונזער קולטור, יא, אז אונזער אונזער אויפגאבע איז אז אידן זאלן ווייניגער פיינט האבן אידיש, און זיי זאלן עס אננעמען ווי א טייל פון זייער אייגענער נשמה, יא, דעמאלט די פארבינדונג צווישן די ביידע פאלוסן, אידיש און פסיכאנאליז, וועט זיין נענטער און נענטער, נישט נאר ביי פראפעסיאנעלע מענטשן, נאר אויך ביי יעדן איינעם, יא, היינט צו טאג דער מצב איז נישט גוט, ווייל פיל פאקטארן, אידיש און נישט אידישן, האבן מעקן אויס די די דאזיגע שפראך וואס איז א שאפונג פון טויזענט יאר, יא, און אונזער אויפגאבע, איך נוץ דאס ווארט אויפגאבע, איז צו אנווייזן אז יעדער איינער, לאמיר זאגן פון אידן, טראגן די דאזיגע שפראך און און העלפן די מענטשן אין דעם וועג, און זיי ווייזן אז דאס איז גוט פאר זיי, דאס איז נישט אן אויסערליכע שפראך וואס געהערט נאר צו זיי דורות פון אמאל, נאר ס'איז עפעס וואס עס עקזיסטירט אין זיי, און זיי דארפן עס ברענגען צום באוואוסטזיין און פארשטיין בעסער ווי זיי פארשטייען עס היינט. ליפא דניאל? וואס? איך קען עפעס צוגעבן? יא יא יא, זיכער. ליב האבן און פיינט האבן איז נישט עפעס וואס מ'קען אויף קיינעם נישט ארויפצווינגען. אנטשולדיגט נאכאמאל. אבער דו ביסט, אבער דו ביסט א קעמפער. דו ביסט א קעמפער. מיכל, מיכל, אנטשולדיגט וואס איך שטער דיך. דיין קאמערע איז נישט גוט. אדער אדער אויב דו זיצט אזוי איז גוט, יא? גוט, וועל איך זיצן אזוי. דו קענסט אויכעט ענדערן די פאזיציע פון דיין קאמערע. אזוי איז גוט, בלייב אזוי, יא. גוט, איך בלייב אזוי. אבער דו האסט פארשטאנען וואס איך האב געזאגט? נא, חזר איבער ביטע. איך זאג אז ליב האבן און פיינט האבן קען מען אויף קיינעם נישט ארויפצווינגען. אבער דו ביסט א קעמפער פאר אידיש. יא, די שפראך האט סאסיר געזאגט איז אן אנאנימע קאלעקטיווע שאפונג וואס אנטוויקלט זיך כסדר. דאך זענען געווען זענען דא ביי פארשידענע שפראכן, אויף העברעאיש למשל האט מען זיך איינגעשפארט מיט א שפראך, אין ישראל האט מען זיך איינגעשפארט מיט א שפראך. די וואסקאס שפארן זיך אן מיט זייער נאציאנאלער שפראך. און דו ביסט דער דאזיגער רעפרעזענטאנט אויף אידיש, אזוי זעה איך עס. נאר מיר זענען דא, זענען דא, ערשטנס איז דא כמעט א מיליאן אידן וואס רעדן די שפראך, איך מיין פרומע, פרומע אידן. און אויסער דעם זענען דא טויזנטער טויזנטער מענטשן איבער דער וועלט וועלכע פארנעמען זיך, און נייע דורות וועלכע פארנעמען זיך מיט דער שפראך, מיט איר קולטור, יא, און דעריבער פאר מיר איז וויכטיג אונטערשטרייכן אויכעט די פארבינדונג מיט מיט די ווערטן פון פון דער וועלט פון אשכנז, נישט נאר רעדן וועגן אידיש, נאר רעדן אויכעט וועגן דער קולטור, וועגן דעם קאנטאקט מיט אנדערע קולטורן, מיט אנדערע שפראכן. דער באגריף אשכנז איז זייער וויכטיג כדי זיך צו וואקסן. יא. אנטשולדיגט, אויב עמיצער אנדערש וויל עפעס זאגן, זאל ער אויפהייבן די האנט, ווייל מיר ווילן פארענדיגן אין נאך פינף מינוטן, ווייל נישט צו דער עולם זאל נישט מיד ווערן, יא? אויב עמיצער וויל עפעס זאגן, קען אויפהייבן א האנט, אדער שיקן א מעסעדזש, אבער דערוויילע מיכל זאג וואס דו זאג וואס דו האסט צו זאגן. איך וויל עפעס זאגן וועגן דעם אידישן וויסנשאפטליכן אינסטיטוט. גוט, גוט. און דאס איז אפשר דער אונטערשייד מיט דעם דאזיגן אידיש וואס מען רעדט אין געוויסע אין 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 דער רעליגיעזער אידישער סביבה, יא? די די דאזיגע דער אידישער וויסנשאפטליכער אינסטיטוט האט רעפרעזענטירט צוזאמען מיט דער אויסער די געווענטליכע ארבעט פון אזויפיל אידיש שאפער אין דער דאזיגער תקופה, דאס וואס זיי האבן געוואלט, און נעמי האט זייער גוט גערעדט וועגן דעם, איז צעפראלן די פענסטער פון דער אידישער וועלט אין קאנטאקט מיט אלע קולטורן. דאס הייסט, אויב אין פופציג יאר האט זיך געשאפן א אידישע פאעזיע, א אידישע ליטעראטור, וואס איז גלייך אין איר ווערט מיט ליטעראטורן פון דער מיט אנדערע ליטעראטורן, איז דאס ווייל אין יענער תקופה דאס מאדערנע איז געווען עפענען די אידישע וועלט, די אידישע סביבה צו דער אלגעמיינער וועלט. אמת, אמת. און דאס איז געווען דאס וואס דער וואונדערבארער אידישער שולוועזן האט אויף דער גאנצער וועלט דערגרייכט. דאס איז נישט געווען א פארשליסן זיך, נאר אן עפענען זיך, און די דאזיגע צעעפנטקייט האט מעגליך געמאכט אז עס זאלן עס זאלן אויפקומען די אויסער ווי געווענליכע שרייבער, פאעטן, וואס זענען אויף אידיש דראמאטורגן, זענען אויף אידיש געווען. אמת, א דאנק, א דאנק מיכל. הערט זיך צו, איך פיל אז די היינטיגע טרעפונג איז זייער גוט אבער נישט גענוג אז מיר וועלן זיך דארפן טרעפן נאכאמאל אין דער צוקונפט. איך וויל עפעס, איך וואלט געוואלט עפעס צוגעבן. משה, יא. יא. איך ווייס נישט צו ס'איז אייך באקאנט וויפיל נישט אידן און נישט אידישע אוניווערזיטעטישע אנשטאלטן גיבן זיך אפ טיפזיניג מיטן לערנען און פארשפרייטן אידיש. אין דייטשלאנד זענען פאראן צוויי קאטעדרעס אין טריער אוניווערזיטעט און אין פראנקפורט, אבער אחוץ דעם לערנט מען אידיש פאקטיש אין אלע אלע אוניווערזיטעטן, דעסגלייכן אין אנדערע לענדער, אין דער שווייץ, אין איטאליע. איך בין געווען איינגעלאדנט אין ווען עס פלעגן פארקומען די אינטענסיווע זומער קורסן פאר אידיש אין אקספארד אוניווערסיטעט, און כ'האב ס'איז פאר מיר געווען א וואונדער וואס אזויפיל, כמעט 80% פון די תלמידים זענען געווען נישט קיין אידן, און איך האב געלערנט אויפן העכסטן ניווא, זענען געווען פיר ניוואען, און ס'האט מיר געווינדערט וואס פאר א אויסערגעווענליכן אידיש זיי זיי פארמאגן און זיי רעדן, בלויז בלויז אין אין אין. אַנעקדאָט. כ'האָב פֿאַר זיי פֿאָרגעלייענט פֿון דער אַרגענטינער ייִדישער ליטעראַטור אַ קורצע דערציילונג, אַ הומאָריסטישע, וועגן איינעם וואָס פֿאָרט אויפֿן טראַמווײַ אָן אַ, אָן אַ צעטל און האָט מורא מע זאָל אים שטראָפֿן. פֿרעגט זיך איינער, נישט קיין ייִד, וועלכער איז דער עונש פֿאַרן פֿאָרן אָן אַ בילעט? איר פֿאַרשטייט, זײַן ייִדיש איז געגאַנגען אַזוי ווײַט, אַז אַזוי ווי שטראָף קלינגט צו פֿיל דײַטש, האָט ער זיך באַנוצט מיט אַ העברעיִשן קאָמפּאָנענט, וועלכע זעלטן, זעלטן ווערט באַנוצט, עונש. און איך חזר איבער, עס וואלט געווען זייער וויכטיג זיך צו פארבינדן מיט אט די גרופעס וועלכע גיבן זיך אפ אינטענסיוו מיטן לערנען און פארשפרייטן אידיש צווישן נישט אידן. דאס האב איך געוואלט זאגן. גוט. א דאנק משה. מיין זייגער ווייזט אן לויט מיין ישראל שעה אז ס'איז איצט 7:30 און איך איך ס'איז צייט אז מיר זאלן שליסן אונזער טרעפונג. מיר קענען, איך וויל ערשטנס באדאנקען נעמי זיידמאן, מאקס קאהן, משה קיאק פאר זייער באטייליגונג, אויכעט מירי טיש וואס איר זעט זיצט איצט אין אונזער ביורא און זי איז פאראנטווארטליך פאר אלע טעכנישע בלאנגען אונזערע. עס איז געווען א היימישע א טיפע טרעפונג וואו מיר אלע האבן זיך געלערנט, און מיר וועלן ווייטער טראכטן אויף אנדערע טרעפונגען אין דער צוקונפט, ווי אזוי באהאנדלען די טעמעס פון דער פערספעקטיוו וואס איז א א אידיש פרוידיאנישע אבער אן אוניווערסאלע, זיכער איז זי א אוניווערסאלע פערספעקטיוו.